අපේ පන්සල ශ්‍රාවක ඔබට තෙරුවන් සරණයි. මම ඇතා බැඳිවැවේ හාමුදුරුවෝ. අද ඔබට දේශනා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ මහා ආශිර්වාදයක් ලබාගත හැකි රාහුල මහා පිරිත. රාහුල මහරහතන් වහන්සේගේ අනුහස් බලය ගුණ කදම්බය මෙනෙහි කරලා දේශනා කරන උතුම් ආශිර්වාද පරිත්‍රාණ දේශනාවක් තමයි රාහුල මහා පිරිත කියන්නේ. පින්වත් ඔබටත් රාහුල මහා පරිත්‍රාණ දේශනාව තුළින් ආශිර්වාදය ලබාගත හැකි ආකාරය පිළිබඳව මම පැහැදිලි කරන්නම්. රන් තැඹිලි තෙල් ටිකක් අරගෙන රාහුල මහා පරිත්‍රාණ දේශනාවෙන් 108 වතාවක් ජීවම් කරලා ඔබගේ ව්‍යාපාරයේ නැත්නම් ඔබගේ නිවස තුළ තෙල් කුප්පියක් ගෙදර උළුවස්සේ සහ ව්‍යාපාරයේ උළුවස්සේ රැඳවීම තුළින් ඔබට සෞභාග්‍ය උදා කරගන්නට පුළුවන්. සර්ව ආරක්ෂාවටත් ඒ යහපති. ඒ වගේම තමයි මේ උතුම් රාහුල මහා පරිත්‍රාණ දේශනාවෙන් අබතෙල්, තලතෙල්, ඒ වගේම රන් තැඹිලි තෙල් වලට රාහුල මහා පිරිතෙන් 108 වතාවක් ජීවම් කරලා තමන්ගේ ව්‍යාපාරයේ නිවසෙහි, ඒ වගේම තමන්ගේ ගෙවත්තෙහි සතර කොණ පහන් දල්වන්න පුළුවන් නම් අනවින කොඩවින හදි හූනියම් දෝෂ වහා දුරු කරගන්නට පුළුවන්. ඔබට දියුණුව උදා කරගන්න පුළුවන් බලගතු පිරිතක්. මෙය සොයා ගැනීමට අපහසු පරිත්‍රාණ දේශනාවක්. ඔබත් මේ 21 වතාවක් ශ්‍රවණය කරන්න. මේ වීඩියෝ පටේ දේශිතයි. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanaത annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjānasukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. paṭhavībalasundarī, sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni, metteyyapañcamabuddhāneti se hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tatā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ. Tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavībalasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyapañcamabuddhāneti se hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathābhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsīsapāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanaത annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsīsapāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavībalasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekheyyapañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati Gijjhakuṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsīhissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddegato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanaത annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsīhissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjānasukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavībalasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekheyyapañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsīhissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddegato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. vitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahisa savarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ attāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi. Sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekheyyapañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathābhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ attāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahisa savarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ attāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekheyya pañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamudragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano Kassapo Gotamo muni. Me keyya pañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tatā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā. Dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni. Me keyya pañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tatā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjāna sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi. Sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekeyya pañcama buddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti. Mahāsamuddesato vā gaṅgāyamajjhagato vā senāyamajjhagato vā yuddhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajataannapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā. Dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbaññu bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyapañcama buddhā netise hontu sabbe. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissapāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti. Mahāsamuddesato vā gaṅgāyamajjhagato vā senāyamajjhagato vā yuddhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajataannapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāranīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ attāya sukhāya devamanussāyananti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekeyya pañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ attāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamudragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavaṇṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāranīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ attāya sukhāya devamanussāyananti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsīsapāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanaത annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsīsapāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi. Sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissapāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanaത annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissapāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavībalasundarī sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyapañcamabuddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyapañcamabuddhā netise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjānasukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānañti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekeyya pañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāisissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjānasukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānañti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekheyyapañcama buddhānetise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjāna sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasādaraṃ. Tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano Kassapo Gotamo muni. Mekheyya pañcama buddhānetise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārā dāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussāyanaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundarī sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni. Mekheyya pañcama buddhānetise hontu sabba etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā. Temi tathābhāsukā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradhāyiṃsu. Imaṃ kho pana na sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddragato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇa rajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti ucchasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāsissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjā na sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavī balasundari sabbaññu bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni mekeyya pañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathā bhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho mahāyakkharājānaṃ mahāsissa pāde vanditvā sādhukāra datvā tatra antaradhāyiṃsu. Imaṃ kho pana sukhaṃ atthāya hitāya devamanussānaṃ vandīti mahāsamuddegato vā gaṅgāya majjhagato vā senāya majjhagato vā yudhe vā kalahe vā kāyavitakāyaṃ. Jayo bhavati puttadārādāsiṃ gomahīsasavarṇarajanata annapānaṃ vastraṃ paṭilābho hoti, uccasampanno hoti. Ahaṃ rāhula mahāisissa pāda aksarasāraṇīti. Imaṃ kho pana vijjāna sukhaṃ atthāya sukhāya devamanussānaṃti. Sambuddha aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā dhāraṃ tesaṃ dhammaṃ ādarena namāmi. Ayaṃ namaskārānubhāvena sabbabhaya upaddavā aneka antarāyāpi vinassantu asesato. Paṭhavībalasundari sabbañña bodhimaṇḍalam asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalam. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyyapañcama buddhā netise hontu sabbe etesaṃ ānubhāvena. Yakkhā devā mahiddhikā sukhitā hontu niddukkhā temi tathābhāsukā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.